Hola, ¿se acuerdan que estuvimos trabajando con las mascotas estos días? Yo trabajé con mi perra Mili, que la describimos, Rosa describió a su gallina Loli, y bueno, hoy vamos a hacer un juego que es una lotería de sonidos de los animales. Tenemos acá al caballo, tenemos al gato, tenemos la gallina, tenemos la vaca, al perro, ovejas y al gallo. Todos más o menos en nuestra memoria tenemos grabado el sonido de cada uno de estos animales, que son muy comunes. También hay animales que no son tan comunes, pero en este caso vamos a trabajar con animales comunes. Entonces ahora la propuesta es escuchar el sonido y mirando las fotos de los animales tenemos que seleccionar cuál es. Escuchemos el primero. Muy bien. ¿Qué animal les parece que es? A mí me parece que es el gallo. Nosotros, cuando yo les pase el video, también les voy a pasar el sonido de los animales. En sus casas con sus familias ustedes van a ir escuchando el audio y sin mirar el celular van a decir qué animal es. Sí, mirando las imágenes que van a tener ya impresas. Y su familia, la que los ayude, su mamá, su papá o su hermana, les va a decir si acertaron o no, porque acá, en el sonido que yo les voy a enviar, ya está el animal, pero la idea es que ustedes adivinen. Bueno, y así tiene muchos sonidos de muchos más animales que estos, y ustedes van a jugar el tiempo que quieran. Y pueden también anotar quién es el que más acierta, cuántos animales aciertan más, y después ustedes pueden hacer un listado de todos los animales. Luego de jugar con la lotería de sonidos, vamos a elegir un animal. Ustedes van a elegir el que más les guste, de esos que estaban en las imágenes, y lo vamos a describir así como describimos nuestras mascotas. Ahora yo elegí el caballo y escribí el caballo. Vamos a ir sacando flechas de las características que tiene el caballo. Por ejemplo, tiene 4 patas, así que vamos a señalar y vamos a escribir. Tiene 4 patas. ¿Qué más tiene? Tiene cola. Tiene cola. Tiene orejas. Orejas. ¿Qué más tiene? Ojos. Ojos. Y así vamos a ir describiendo todo, su color, el color de las crines, las patas, que tiene vasos, el hocico, la boca y todo lo que ustedes puedan ir viendo en detalle. Después de esto vamos a organizar el texto. Ahora esto es una lluvia de ideas. Vamos a ir tirando las ideas, escribiéndolas ahí para después sí organizar el texto.